こんにちは。パリジャーナの桜子です。皆さんいかがお過ごしでしょうか。今回はフランス語のイン、オン、ルという3つの中性代名詞の使い方について解説していきます。これら中性代名詞はつまりは代名詞ですので、すでにその存在があり、会話で相手が詳しくは知らなくても、その内容を知っているということが前提です。この表現は実際の会話でもよく使われていますし、ネイティブも日常的に使っている表現です。ジョン・ネ・マーとか、オニバ、ジュルポンスなどは、このずっと耳にするフレーズかと思います。これらが日常的に使われている理由は、文章や会話を簡潔にするためでリピートをしないためです。名詞を繰り返すと長い感じがしてしまいますので、それだったら、それやそれなら、を使い、ユジョンポンとか、場所なら、いい。で、ジーウェイ。また、そのことなら、ジュルポンスなどと置き換えられるととても聞きやすくなっていきます。使いこなしていく。会話が流暢に聞こえて、ネイティブのような自然な表現ができるようになっていきます。長い表現を省略できて、言葉も洗練され、フランス語全体の理解力が向上していきます。そこで今回の動画では、それぞれ代名詞の使い方と役割を具体的な例を交えながら簡単に発音やニュアンスの違いに触れて自然に使えるようになることを解説していきます。フランス語1回、日本語1回、フランス語1回の順番で文章が流れていきます。では早速、フランス語の聞き流しをしていきましょう。Parler d'eux. について話す。Parler de. Je parle de mon travail. 私は仕事について話しています。Je parle de mon travail. J'en parle. それについて話しています。J'en parle. Avoir besoin de. が必要だ。Avoir besoin de. J'ai besoin de temps. 私は時間が必要です。J'ai besoin de temps. J'en ai besoin. それが必要です。J'en ai besoin. Avoir envie de. が欲しい、したい。Avoir envie de. J'ai envie de vacances. 私は休暇が欲しいです。J'ai envie de vacances. J'en ai envie. それが欲しいです。J'en ai envie. Se souvenir de. を覚えている。Se souvenir de. Je me souviens de cet événement. 私はその出来事を覚えています。Je me souviens de cet événement. Je m'en souviens. それを覚えています。Je m'en souviens. S'occuper de. の世話をする、に関わる。S'occuper de. Je m'occupe des enfants. 私は子供たちの世話をしています。Je m'occupe des enfants. Je m'en occupe. それに関わっています。Je m'en occupe. Se servir de. を使う。Se servir de. Je me sers de cette machine. 私はこの機械を使います。Je me sers de cette machine. Je m'en sers. それを使います。Je m'en sers. S'inquiéter de. を心配する。S'inquiéter de. Je m'inquiète de cette situation. 私はこの状況を心配しています。Je m'inquiète de cette situation. Je m'en inquiète. それを心配しています。Je m'en inquiète. Discuter de. について議論する。Discuter de. Nous avons discuté de ce problème. 私たちはその問題について議論しました。Nous avons discuté de ce problème. Nous en avons discuté. それについて議論しました。Nous en avons discuté. Profiter de. を利用する、享受する。Profiter de. Je profite de mes vacances. 私は休暇を楽しんでいます。Je profite de mes vacances. J'en profite. それを楽しんでいます。J'en profite. Rêver de. を夢見る、を考える。Rêver de. Je rêve de ce voyage.
私はその旅行を夢見ています。Je rêve de ce voyage. J'en rêve. それを夢見ています。J'en rêve. Se passer de. なしで済ます。Se passer de. Je me passe de voiture. 私は車なしでやっています。Je me passe de voiture. Je m'en passe. それなしで済ませています。Je m'en passe. Dépendre de. に依存する、次第である。Dépendre de. Cela dépend de la situation. それは状況次第です。Cela dépend de la situation. Cela en dépend. それ次第です。Cela en dépend. En avoir marre de. にうんざりする。En avoir marre de. J'en ai marre de ce travail. 私はこの仕事にうんざりしています。J'en ai marre de ce travail. J'en ai marre. それにうんざりしています。J'en ai marre. Je mange des fruits. 果物を食べます。Je mange des fruits. J'en mange. それを食べます。J'en mange. J'achète du pain. パンを買います。J'achète du pain. J'en achète. それを買います。J'en achète. Je connais le nom de cette fleur. 私はこの花の名前を知っている。Je connais le nom de cette fleur. J'en connais le nom. 私はその名前を知っている。J'en connais le nom. Je veux un autre café. Je veux un autre café. J'en veux un autre. J'en veux un autre. Vous en voulez un autre? Vous en voulez un autre? Je n'en sais rien. Je n'en sais rien. Aller à. に行く。 Allez à. Je vais à l'école. 私は学校に行きます。Je vais à l'école. J'y vais. 私は学校に行きます。J'y vais. Arriver à. に行く。 Arriver à. J'y arrive. 私はそこに行きます。J'y arrive. Penser à. について考える。Pensez à. Je pense à mes vacances. 私は休暇について考えています。Je pense à mes vacances. J'y pense. 私はそれについて考えています。J'y pense. Répondra. に答える。Répondra. Je réponds à la question. 私はその質問に答えます。Je réponds à la question. J'y réponds. 私はそれに答えます。J'y réponds. S'intéresser à. に興味がある。S'intéresser à. Je m'intéresse à la musique. 私は音楽に興味があります。Je m'intéresse à la musique. Je m'y intéresse. 私はそれに興味があります。Je m'y intéresse. Assister à. に出席する。Assister à. J'assiste à la réunion. 私は会議に出席します。J'assiste à la réunion. J'y assiste. 私はそれに出席します。J'y assiste. Jouer à. をする、遊ぶ。Jouer à. Je joue au tennis. 私はテニスをします。Je joue au tennis. J'y joue. 私はそれをします。J'y joue. Faire attention à. に注意を払う。Faire attention à. Je fais attention à ce que je dis. 私は言うことに注意を払います。Je fais attention à ce que je dis. J'y fais attention. 私はそれに注意を払います。J'y fais attention. Participer à. に参加する。Participer à. Je participe à la compétition. 私は競技に参加します。Je participe à la compétition. J'y participe. 私はそれに参加します。J'y participe. Se préparer à.
の準備をする。Se préparer à. Je me prépare à l'examen. 私は試験の準備をします。Je me prépare à l'examen. Je m'y prépare. 私はそれの準備をします。Je m'y prépare. Il est intelligent, je le pense aussi. 彼は賢い、私もそう思います。Il est intelligent, je le pense aussi. Tu as raison, je le sais. 君は正しい、私はそれを知っています。Tu as raison, je le sais. Est-ce que c'est vrai? Oui, c'est le cas. それは本当ですか？はい、その通りです。Est-ce que c'est vrai? Oui, c'est le cas. Je ne sais pas s'il viendra, mais je le crois. 彼が来るかどうかわからないが、そう信じています。Je ne sais pas s'il viendra, mais je le crois. J'ai un livre. 私は本を持っています。J'ai un livre. Je le lis. 私はそれを読んでいます。Je le lis. Je veux ce gâteau. 私はこのケーキが欲しいです。Je veux ce gâteau. Je le prends. 私はそれを取ります。Je le prends. Il y a un problème avec le projet. プロジェクトに問題があります。Il y a un problème avec le projet. Je le résous. 私はそれを解決します。Je le résous. J'ai un nouvel ordinateur. 私は新しいコンピューターを持っています。J'ai un nouvel ordinateur. Je le configure. 私はそれを設定します。Je le configure. Il y a un film que je veux voir. 私は見たい映画があります。Il y a un film que je veux voir. Je le regarde ce soir. 私は今晩それを見ます。Je le regarde ce soir. Parlez d'eux. Parlez d'eux. Je parle de ce problème. 私はこの問題について話しています。Je parle de ce problème. J'en parle. 私はそれについて話しています。J'en parle. Je donne ce cadeau à Marie et Paul. 私はこのプレゼントをマリーとポールに渡します。Je donne ce cadeau à Marie et Paul. Je le leur donne. 私はそれを彼らに渡します。Je le leur donne. Je leur prête mon livre. 私は彼らに私の本を貸します。Je leur prête mon livre. Je le leur prête. 私はそれを彼らに貸します。Je le leur prête. Je leur explique la situation. 私は彼らに状況を説明します。Je leur explique la situation. Je la leur explique. 私はそれを彼らに説明します。Je la leur explique. Marie et Paul ont une voiture. マリーとポールは車を1台持っています。Marie et Paul ont une voiture. Marie et Paul en ont une. マリーとポールは車を1台持っています。Marie et Paul en ont une. Ils adorent leur voiture neuve. 彼らは新しい車が大好きです。Ils adorent leur voiture neuve. Ils l'adorent. 彼らはそれを大好きです。Ils l'adorent. Ils cherchent leurs clés. 彼らは彼らの鍵を探しています。Ils cherchent leurs clés. Ils les cherchent. 彼らはそれを探しています。Ils les cherchent. Ils viennent ce soir à leur maison.
彼らは彼らの家に今晩来ます。Ils viennent ce soir à leur maison. Ils y viennent ce soir. 彼らは彼らの家に今晩来ます。Ils y viennent ce soir. Je t'en ai déjà parlé, mais tu l'as oublié. Alors, vas-y. もう君にそのことを話したけど、君は忘れてしまったんだね。だから、やってみな。Je t'en ai déjà parlé, mais tu l'as oublié. Alors, vas-y. Tu m'as demandé de l'aide, je te l'ai donnée, alors n'en parle plus et occupe-t'en. 君は助けを求めてきた、だから助けてあげた。だからもうそのことについて話すのはやめて、それに専念しな。Tu m'as demandé de l'aide, je te l'ai donnée, alors n'en parle plus et occupe-t'en. J'y pense souvent, mais je ne l'ai pas encore fait. Peut-être que je vais enfin m'en occuper. それについてはよく考えるけど、まだ実行していない。多分、それに取り掛かるだろうけど。J'y pense souvent, mais je ne l'ai pas encore fait. Peut-être que je vais enfin m'en occuper.